Nyan nyang pokok, walaupun geutafsir sebahagian ulama ureuëng-ureuëng mukmin. Itulah para anak-anak yang saleh. Aneuk nyang saleh nyan keuh aneuk nyang paleng berharga dalam udeb tanyoe. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu. Apabila geutanyoe meuninggai nyan, nek-nek geutanyoe, keuluwarga, mak-mak geutanyoe nyang ka meuninggai beureukan nyoe dalam majlis mazwa, ka abéh, ka putôh, hana lé kursi-kursi nyan duduk mereka. Terputus segala amalan-amalannya. Kecuali nyang keu lhée boh peukara kan. Sadaqatin jariyah. Meunyoe na harta nyang tawakaf, dayah keu dayah keu pesantren lagée nyoe, jak duek ureuëng ilée pahala keu dayah. Ilman yuntafa'u bihi, ilmu nyang bermanfaat na taseumeubeuet aneuk miet alif ba ta sa. Na taseumeubeuet Quran nyan nyang bermanfaat. Nyang keu lhée sabab geutanyoe kon ureuëng berilmu. Wa waladin salihin yad'u lahu. Nyan nyang pokok, walaupun geutafsir sebahagian ulama ureuëng-ureuëng mukmin. Itulah para anak-anak yang saleh. Aneuk nyang saleh nyan keuh aneuk nyang paleng berharga dalam udeb tanyoe. Maka hana penghargaan nyang paleng besar, hana kemuliaan nyang laén nyang leubeh agung selain Allah geuberikan keupada geutanyoe aneuk-aneuk nyang saleh. Maka bak zikir nyoe keuh, bak majlis nyoe keuh, wahai jamaah umrah idéh di Meukah Madinah keuh, neumeudoa keu keuturonan-keuturonan tanyoe nyoe, beugeubi keuturonan-keuturonan nyang saleh. Padum-padum thon treuk geutanyoe akan beurangkat keu liang lahat. Maka siapa yang akan melanjutkan, yang membawa manfaat kebaikan kepada tanyoe, itulah anak-anak kita. Mudah-mudahan Allah geujaga tanyoe, tuboh geutanyoe, keuluwarga-keuluwarga tanyoe mandum. Lagée nyoe Allah ka geujadikan geutanyoe sebagai orang-orang yang zikir, ureuëng-ureuëng nyang hadir keu Meukah Madinah, maka beugeubi lé Allah si keu geutanyoe sampai tawoe uroe akhirat singoh geutanyoe di akhir keuhidupan tanyoe beulagée nyoe sabe-sabe, keu tanda bahwa Allah mantong geuberikan kebaikan keupada geutanyoe. Mudah-mudahan amalan nyang geupeuék lé malaikat tieb-tieb malam nyang lagée nyoe, baik siminggu sigoe atau sibuleuen sigoe, atau sithon sigoe geutanyoe jak saweue keu Baitullah, amalan nyang geupeuék lé Allah nyang beugitu beucahaya-cahaya, bék sampai singoh ka hana lé geupreh-preh lé malaikat amalan nyang geupeuék nyan, hana gohlé troh ureuëng. Ka meuninggai ureuëng nyan, wahai para malaikat, ho ka keuturonan, kareuna aneuk nyoe adalah tuboh tanyoe. Ho ka aneuk geuh? Ho ka keuturonan, darah dagingnya ke mana? Maka watée hana geutanyoe, masih ada darah daging geutanyoe nyang teuduek-duek ateueh kursi nyang lagée nyoe rupa. Nyoe keuh geutanyoe mohon keupada Allah.